An mission sóisialta tagin an seo nó ar cheantar féin a spreagadh agus a chuirmeach do daoine atá teachtar cuairt don cheantar ar saol a thaispeáint agus maidir le sin tamaid tuair postanna do daoine áitiúil agus a thaispeáint do daoine áitiúil go bhfuil saol na daoine an seo go bhfuil sé tábhachtta agus gur inseoidh siad ar scéal do daoine atá teacht chuig an cheantar. Bunú an scíim seo ag 2019 just sula hana COVID. Tá cuig ar fostaí an seo gin anois leis an scéim seo tá ceithre trúirí agus tá duine amháin ag díol na ticketí si staidéar agus ag díol caifí nó té freisin. So na réimse gníomhairtí atá gin an seo nó go bhfuil mé déanamh turas thart an teo Solas. Thurasí thart stráidhhaile an fódómh agus a chur trasna stair an cheantar. Tá daoine as an cheantar gúsáid an teo Solas an tamar fad, tá ferm beg a bhfuil lonaí a thart an teo a bhfuil i gcobair is tíos na tithí Solas agus maidir le sin tá ar tuairí tá siad a lich daoine as an cheantar. So na spruc grúpi atá agaibh nó, I suppose, phobal go ginearálta. So díleáil imid le scolana, le daoine sinseireach, agus just gná daoine bhfuil thart an cheantar. Tá an fintar sóisialta seo i múine airgead, tag an cuid is mó an airgead ó na turasóirí agus an seo. Tá gná bí mo an ganóchach an seo déanamh turasóirí thart an teo Solas, so tá sé saisig íoch ó é héin. Gwyl ar cantar simul, agus gwyl sim ag dini fwy ar star, ar changa, agus ar cultur, agus ni ra wisigyn cecho môr a ra an dra sin, sol os glo imaj. Tom phobl ag chaclin ar an ffogra sio, you know, cynsia, thecyn siid cecho special a wyl an oach, agus cecho crw a wyl maj a gobr cynnu sin ychr trasna. So os mai hyn rod gwyl an phobl lyn, agus ca mai ro, ta si dan sas a leis an product a thagin an sio. Is e an ffog ar airi chasolus an ffodof, no an passion at all ag muintir an cantar, don ar star, agus don ar culture, agus don ar sgeilti a wyl agin an sio, agus just an passion cynnu ne sgeilti sin a inchant agus a cyr trasna, don tír agus don danda.